Voici quelques magasins français et les produits que l'on vend à l'intérieur de ces magasins. La boulangerie è il panificio. Souvent en France, la boulangerie est aussi pâtisserie, c'est-à-dire une boulangerie-pâtisserie. Qu'est-ce que l'on peut acheter à la boulangerie? Cosa si può comprare una panetteria? Chez le boulanger, dal panettiere, la boulangère, sua moglie. Quindi si usa a per il luogo, chez per la persona da chi ci si reca. On achète une baguette, un pain complet, che è un pane integrale, un pain aux céréales, che è un pane con i cereali. Alla pâtisserie, che è la pasticceria, chez le pâtissier et la pâtissière, on achète un gâteau, un dolce in generale, un croissant, une tarte che è una crostata, un pain au chocolat che è una tipica brioche francese con dentro una tavoletta di cioccolata. Le magasin de fruits et de légumes, cioè il fruttivendolo, c'est un magasin où on vend des fruits et des légumes. Attention, parce que en français, contrairement à l'italien, on dit des fruits et des légumes, donc au pluriel. Si dice la frutta e la verdura in italiano, al plurale in francese, le frutte e le verdure. Attenzione alla parola legume, è un falso amico, non sono i legumi ma sono le verdure. I legumi invece si dice légumes secs. Au magasin de fruits et de légumes, donc chez le marchand ou la marchande de fruits et de légumes, on achète des fruits, quindi la frutta, des légumes, quindi delle verdure. Des fruits, une pomme che è una mela, une poire, una pera, une orange, un'arancio. Des légumes, un chou-fleur che è il cavolfiore, des courgettes che sono le zucchine, des aubergines, le melanzane, des pommes de terre che sono le patate. Si dice mele di terra. La boucherie, la macelleria. À la boucherie, chez le boucher, la bouchère, on achète la viande, che è la carne in generale, un steak, una bistecca, un steak haché, che è la svizzera, du poulet, il pollo. La charcuterie et la salumeria, donc à la charcuterie, chez le charcutier, la charcutière, on achète du jambon cru et du jambon blanc, dove jambon cru è il prosciutto crudo, jambon blanc è il prosciutto cotto, des saucisses, che sono le salsicce, e du saucisson, che è il salame. La crèmerie, c'est un magasin typiquement français, è un negozio tipico francese dove si vendono solo latticini e uova. À la crèmerie, chez le crémier et la crémière, on achète du fromage, formaggio in generale, du lait, du brie, che è un tipo di formaggio, du beurre, il burro, des œufs, le uova, un yaourt, lo yogurt, de la crème fraîche, che è la panna da cucina. La poissonnerie et la pescheria, donc à la poissonnerie, chez le poissonnier et la poissonnière, on achète du poisson en général, il pesce, du saumon, che è il salmone, de la sole e des crevettes, che sono i gamberetti. Le bureau de tabac, il tabacchino. Au bureau de tabac, chez le buraliste ou la buraliste, cioè la signora che vende che lavora in un tabacchino, il tabaccaio, la tabaccaia, on achète une grille de loto, une carte postale, un timbre, des cigarettes. Meglio non comprarli. Le chiosque à journée è l'edicola. Au chiosque à journaux, chez le marchand, la marchande de journaux, on achète un giornale, un journal. Quindi vi faccio notare il plurale irregolare di journal, che è journaux. Un quotidiano, une revue e un magazine, che sono tutte e due due parole per dire la stessa cosa, cioè rivista.